Pol kare amaro miyo story pa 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 general mo acel me Sudan. Muwaco ma wan aa ki i lum, wabino ki wic me lum i en ni watye romo telo South Sudan kany. En oweko ka ineno jimine weng, jimi ma wan atimo weng, wan i Salva Kiir, gibedo jimine weng bedo ji wic me lum lum. Because we were not trained kit me doro gamente. Wan abedo waa ki i bedo adwi, ci wapye apyewa i gamente now. Cako dok doro, aa ki aa ki i wic me adwi-ni me cako doro gamente. Pe dong yot. En oweko ca mukene amiyo wa tam ki luwota wa jal pingo watinyo gin atela ki civilian giyele kwede. Watye ki LC2, SC2s weng tye i parishes ego ni. Ka ibino i sub county watye ki wa i kom miya adek. Now, wek gwana strengthening monitoring bala ring wek lok me jimi atata eni tim atata eni obed peke wek service delivery onong dano. En ni gamente myero investing in terms of even capacity building ka myero ni miyo cene bene myero gicak miyo cene ma romo facilitating tic pa structures ego ni wek gico ki ka ma nongo gitye ka niro iye ni. Lanino ca obedo kany ka loko lok kom disaster go, lok kom anga, gi du, gi gino ma tye ka diyo dano i Acholi. Now watye ki district disaster committee. Kombeddi ma response tye ministry a wa ki Kampala kombeddi. Tic pa structure eni committee eni dong ticce me ngo? There is no need me bedo ki structure at every level ento the structure bedo mere kenyo ki nyinge nono. Bedo dormant. Pe omyero wabedo waneno kit ma wabedo kwadoro kede structure me political parties. Ento wakel kwadoro structures ma miyo running gamente. Because waneno structure me politics yet tye i kare me ngo? Me campaign. I nge campaign dong dok dong gangi kor dok kong ye obin ka dok wunu wa regrouping. Lubanga kene onongo tye ka Yes. keliwa uh, Yes. structures me monitoring. Yes. Me acel onongo dong iwaco LC1 no. Yes. Ya LC1 bene myero otim monitor, monitoring i area ma mege. Areas ma mege. Mhm, councillor. Cik waco ni myero ibed ka monitoring ka ka lare i kine me dwe adek adek quarterly myero ibed ka yubo meeting. Meetings obed to quarterly Kakare. kine me dwe adek adek. Now councillors bene i local government act waco gi ni they should monitor service delivery. Now ka in itimo monitoring i icito icoyo report ti bene co report pe iwot mere i kin gang keken me cito ka boko lok gi rwate ki obol kwini ko. Cit i cit i gang kwan Cit iniang peko ango ma tye i gang kwane, co ripot-ti, imi ki secretary ma megi me line me enoni, area ma in itimo iye monitoring-ngi, wek en onen ka ce lokke tye gikelo ginyam i council wek ginen kit me ngo me tugo me me yubo gin enoni. Watye ki gin ma giwaco ni Parish Development Committee ma gineno lok kom dongo lobo. Now, kombeddi palarengi parishes weng ka in iworo Parish Development Committee peke. En oweko ca mukene iwinyo giwaco ni planning ki priorities pa villages mukene ni weng ka ce obino dong i kit me budgeting ah, parish chiefs gicito mere gibedo i office ci gineno wai lanita wawoto kwica ma wacito lyel waneno yo cani tye marac adada. No, no gucito i lyel ba? Yes. Guyokke ayoka. Lanita wan acito i lyel. Ma nyuto ka lyel obed pe, no pe gucito kwica. Yes. Mm. Ka no lyel obed peke no ngat mo be o peke. Mm. Lanita ma wabedo i center kwica ka nongo jo mo obedo ka lok ma igi cwer pol ni eh, i ot yat kwica Daktari, gin mo ma gitye timone madiyo adi peke. Eh, ma wan wabedo ka wot i kin gang ma wacito lanianta ki dul ma gwok pe ki kampani moni eni lok kom me pwonyo dano lok kom pur, warwako ki peko eni lok ka pur. So, ene pe ni myero akit system me gamente myero running kwede. Kakare. Yes, ngat acel acel myero onge roles ma mege ki ngo ma myero etim. Pe dok omyero gicor acora pa ladi. Ka ni actually ka ni wan weng nongo watiyo ma wangeyo angeya ni Cik waco ni caa ma kuman an omyero abed i opici, en caa mukan an aa adok gang. Kit ma wun lutic radio timo kwede ni. It is very rare pi latic radio me o late. Latic radio ngeyo angeya ni para ring in an ma an ao kany caa aboro anongo caa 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 adong dong akar ao kany caa aboro dakika aryo. Anongo dong itye kany dong itye korowa akora. And that should be the spirit. Pa lutic. Pa lutic oko weng. Ento pe nongo kote aye myero obed i opic, Pe kote i myero wi kom. obed an in myero ca mukene kiyenyi ayenya ka gimiti. Ngat moni bene o i opic kong ka oo nongo wangi col ata bedo calo ngeyo tele ma wun wubedo iye gwok wun kede dakoni gangi. Mukene bene kiwecci ni mono ladit-ti So- ka i ceng angwen pe o. Yes. Ladit dong tye sure kany bene dong bene pe oyele. Wabe wan wabedo i district mukene. Pien ma wiya po ao i district mo acel ci ma ao awaco ni amito rwate ki ladit eni waco ni ah in level ni imito dok rwate ki ladit kite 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 in ibino kwede eni imito rwate ki ladit eno dong pingo? Awaco ah omera ket tera mot ba an olo to gin oweko abino abedo ki appointment bene kwede Eh, ci obwoka aparo naka dong camo oye waco ni adony dong giri gwok ne tye ki tam mo ma romo lokone maber. Kakare, Ci adonyo. Lubanga kene, Yes. ah, gin iloko jami mapol kit ma myero monitoring otim, otimme kwede, angagi ma myero otim. I local government Yes. bot wi NGOs bedo wai dok otimo jamine mapat. Ngo muweko bot wi NGOs bedo wai jami ineno ni mo jami tye ka wot ento i local government jamine dok pat ma pe lare. Ah. Kene moni comparing notes. Now, uh, ingeyo macalo NGOs, ma acel contract ma mege kit ma in itiyo kwede. Ticci wek obed makwo en omyero delivering results. Wun Unlike wuneno gov- result. Unlike government, ma giwaco ni ah, ah, an ka dong adonyo ba, gin ma pire tek en idonyo i system. Wek dok ikwanya ki i ticci, tero kare ki procedures mapol ma myero gilub. Mm. Namba aryo, en ni i NGO in ibitiyo ma ingeyo ni myero dok inge project eni okel project mukene. Hmm? Myero dok i project En eni ticci eno ni en tic eno enywalo an tic abitiyo ni mukene. en myero onywal tic mukene doki wek okeliwa cene. Okay. Na ka ce in itiyo tic ma atata, te lokke ni wadono bene pe obimini cene. Ne anena waci ni aa, joni kit waminigi cene gicito mere gicamo acama kuca nono, pe gi delivering. Mm. Kimito gin ma giwaco ni success stories, kor ticci omyero onen ma in ibitiyo iye. Kakare. Now, gin ma oweko kombeddi pa, pe amito gin adok i local government matek, lok matek tutwal i kom local government ene ni, ingeyo i system ma wan watye iye ni ene local government system gi building with time. Sometimes, wa gamente weng by the way, wan wangeyo ka ma wan aa ki iye. Pol kare amaro miyo story pa, pa, pa general mo acel me Sudan. Muwaco ma wan aa ki i lum, wabino ki wic me lum en ni watye romo telo South Sudan kany. En oweko ka ineno jamine weng, jami ma wan atimo weng, wan i Salva Kiir, gibedo jamine weng bedo jami wic me lum lum. Because we were not trained kit me doro gamente. Wan abedo, waa ki i bedo adwi, ci wapye apyewa i gamente now. Cako dok doro, a ki, a ki i wic me adwi-ni me cako doro gamente. Pe dong yot. En oweko ca mukene amiyo wa tam ki luwota wa ca, pingo watinyo gin atela ki civilian giyele kwede. Ento jo mukene waco ngo, wan aye walwenyo myero wamedde kwede. So that, that is ngo ma amito ngo, amaro lok pa Nyeri. Because Nyeri understands where they came from. Tyen lok ni wan macalo Uganda bene we need, we need to know where we came from. Uganda oa ki kwene and Uganda tye cito kwene. Wek wa driving o ka kama wan amito ma waromo admiring kit ma lobo mukene gitye iye ni mito a lot of patience. Now, myero waye ni myero wacor mot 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 ma paka naka o ka kama tye iye ni. Koro ki nga nga ma tye ni weng Ento myero okonywa me biyo ling tekowa me ngo ma myero watim wek oluto Uganda owot ka ma ka ma myero wacito ni. Ma the Israelites kare ca giwaco ni the promised land. So jo ni otero mwaka pyerangwen me cito i promised land. Ya yom ni Zeo tye kany ka owinyo lok mwaka pyerangwen koni lok iye an apwoyo. Kakare, opwoyo matek adada. Meno Lubanga kene. Lawiny radio amito ni mono apwo, watye ka makone bene i tammi ber. Online television obedo ki gum madit me ketone wek in bene ibed ki gum madit me lubone. Amito mono abicito bot ladit MP meno former MP me Acwar County i parliament me aparacel ladit Wokorac Simon tye kwedwa iye ka eni. Ladit Wokos watye ka neno kita wa.